Asenok mapang talangka dang menogo, asenok ajak ken nokdakti ni mepishir. Amentsü junger. Merataket Japukong Kaketshir Mungdang mendenburtem. Merataket Lirmen putu yimsüsür, Medemsanger putu chairman-i anir, yimsüsür tajungtem, arogo nung Sannüker anir, Reverend Mar anir, arogo nungertem, kü temeim Japukong Kaketshir Mungdang sangertem. Iba maongka ngutetba asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser committee board dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Küm 36 ogo iba Japukong Kaketshir Mungdang nung kü taküm ya kecha mashiyonga president ka amai inyaka aru. Ozü purtem rongnung, onok ajak tenüng nung, taküm kü nem danga iba maongka agütsüba asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asanger, aser asen Japukong sanger, Japukong Kaketshir Mungdang sanger ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tao nung tongtibangsa asen pangzüng committee board-temi asenok nüngdak, rongdak, tongtibangsa lenmangbaji atema bener arua agi asenok mapang talangka oa jembitepogo ni. Iba lenmang ya asenok mapang talangka nungi yanglutsü atema melentepa elected member parnok pezü tashi arogo, saka koda masüba agi meyanglutet, aser koba condition ajanga parnoki aji meyanglutet ashitsü makok, saka parnok nem shiba mener lidir liaka, pasa nüngsen ko ajakji abentsüsa akümeradi. Pa nem asa nüngsen agütsünüba shinga malika ni. Tao nung pangzüng committee koba resolution asem nung bener aru, ibaji kanga dang asenok ajaki nüngdaka aliba o ka lir. Anungji ya ajaki pei pei kidang, pei pei yimtsüng, pei pei sasap nungbo mena jembiogo. Saka tao nung lokti nung bener arua agi iba ya jembidang, tsüratem angaogo, tarutsü nung danga asenok ajaki iba ya mapa küma otettsüsa, na aser ner kibong nung, ne taküm nung, kecha taküm shiai sarasadema liti ni ta asüba ka ayongzüker. Asen tsürabur obula nunger mapang nung tanü aliba jenjang nung dangbo maliasü ni. Example ka ana bener arudi, tao nung ashiba ama, obula Doctor Imkongliba aser Reverend Kijungluba tenüng teshiba atema nenoki mejashidaktsüner. Parnok mapang nung asen Aortem, Naga nunger asoshi tenük lapoktsür liasü. Item ajakji, item tuaki inyakba ajanga, Aor tenüng agi. Saka tinyakerbo, timba ka asen otsüla obula nungertem liasü ni ajaki metetang. Tanübo, tanü aoda ka anabo adokterako, saka aika tanü asenoki pei madoksai küma tokogo. Anungji asenok merangteptsülako, lanurtem, shisashirtem, nenok kanga dang merangtsüba mapa lir ni. Tatishitsü agi NPSC, Nagaland Public Service Commission result ka adok nung, pei yimti sangerbo Aor nungi, yimti ka nungi, asem pezü, pungu trok ka adoker, saka asen Japukong nungerbo ka ta matener. Anungji item nungji share atentsüla, nenok amai lanurtem ya atentsübaji nüngdakadi, saka ka ta matener, koda asü, meranga mapa meinyakba ajanga. Anungji mapa meranga inyakang ni ta asüba obaji akidang, onok mapang nung, nok apur aremi oa meyua inyak ya liasü. Saka tanü nenok mapang nungbo meranga zünger competitive exam nung adoktsübaji kanga dang tongtibanga ni ta asüba ojang ka shisemer. Asenok joko tao nung ya tatembang asütsü, asem nü tashi jangratema mungdaki. Tao nung ya tatembang, ya asübo joko küm 3 lir külen, 11 buba Aonokpu unit nung atenshitsü lir. Sürabang, yashi tashi, tanep tashi, alima tasen kati aotsüba indang jembia, asenok nem tangatetba agütsüogo. Nisung shia angateter alitsü ta yimlar. Taruba küm 3 tsüngda nungji, asenok ya koba tashi ka inyakteter. Inyaktetbaji na ajitsü, ner yimer ner kibong nung dang ajitsü, saka tenüngbo Japukong nunger ajak asoshi agitsü. Anungji lanurtem, nenok züba zülema metoktsüner adi, melidaktsüner adi, meranga züngdaktsüner adi, ta asüba o ka. Asenok nükjidong, terenlok aser tejakleni aoba, progress and advancement ta lir. Iba ya bener küm 28 buba arur. Tejakleni otar asüng masür, nisung shia bilemdangdi ni. Aser tejakleni oteta melirabang, küm 3 tsüngda nungbo, küm 31 buba, koba Aonokpu yimdak amungtsüba lir, iba nungjibo asenok ajaki terenlok aser tejakleni aoba nungji tera danga sayuteta asenok ajak ajurteptsüsa merangtepdi ni ta asüba otatsü agi telok ayongzüker. Kanga dang pelar. Ano maneni Japukong Kaketshir Mungdang office ajanga asen mungdang shibangtsür den mintepa arua dang tepela temaitsü ka sayuner. Anungji nenok mena alidak nungi ken nokdaka iba sempet agizüktsü mepishir kanga pelar. Shri Lanuwati, retired SDO, Sangpang Tinuwati Longkumer, SDO, PWD, Housing, Kohima. Wabong Imlimar Imchen, Junior Engineer, Longchem. Wabong Tia Temjen Aier. Wapong Tali Nükshi Imchen, Wapong Imlionen Longkumer, Assistant Manager, State Cooperative Bank, Dimapur. Kanga pelar. Mazüngidang liaka, kaket shiri akinaba ama nai ne nübu, mapang aser rongsen indok mesasai. Arua taonung ne o tarat agi shisa luimertem ajungshi nung kanga pelar. Tsüngremi ne taküm, ne wadang aser ne kibong tali moajangma ta onok kaket shirtem sarasadem. Sentong tangja kimipti, sentong trok sempet agütsüba mapang. Hello. Hello. Mapang kümzüktsü meji nung, ni asenok den shanga address mesüli. Neter tibuba, Japukong Kaketshir Mungdang, sobaliba aser sai sabong, tetuktepba balala nung, takok angurtem nung, sempet agütsüba mapang agitsü asoshi ni yangi noktaker. Tamasa, tang nung asenok den tenteta aliba Japukong Kaketshir Mungdang Senior Wapong R. Temsü Jamir, na stage ken arutsü asüngdanger. Mezüngbuba nung, ang ainba First place goes to Ao Chenla from Satsükba Unit. Second place goes to Moakala from Satsükba Unit. Tanabuba nung, mi alepba. First place goes to Japu Unit. Second place goes to Lakuni Unit. Tasembuba nung, Changdok Jaja. First place goes to R. Noktang Jamir from Yajang C Unit. Second place goes to Yimyangerba Lemtur from Lemon Unit. Pezübuba nung R. Atsütepba. Girls. First place goes to Yajang C Unit. Girls. Sorry. Boys, first place goes to Yajang C Unit. Second place goes to Longchemtang Unit. Tetsürtem, girls. First place goes to Lemon Unit. Second place goes to Japu Unit. Pungububa nung, Yar Tsüngsang. Third place goes to Changtang Unit. Second place goes to Nokpu Unit. First place goes to Ao Nokpu Unit. Sorry. Terokbuba nung, Chiptak Jembi, extempore. First place goes to serial number 2 from Longchem Unit. Second place goes to serial number 11 from Lirman Unit. Third place goes to serial number 1 from Ao Nokpu Unit. Tenepo nung, Olangtepba, debate. Champion team ji Against the Motion. Against the Motion group nungi kati arua agidaktsü. Captain, team captain. Against the Motion nungi team captain. Sorry. Yes, yes. Best debater, Kongro Tiarenla, Longchemtang Unit. Kibuba nung general report. First place goes to Aonokpu unit. Second place goes to Nokpu unit. Tatemsa, best discipline. Best discipline unit goes to Longchemdang Kaketshir Telongchem. Aji tatem alitsü. Nenok ajaki shilem tajung agiba ajanga, iba sentong takok tulu ngudaktsüogo. Tsüngremi nenok taküm wadang aser sempet maneni moajangma. Thank you. Ano maneni Japukong Kaketshir Mungdang Planning Committee nem mapang agütsü. Yangi teti dang akümja agüja aliba neter, tanü tibuba menemburtem, onok JKM Planning Committee nem mapang agütsü nung kanga pelar, mapang talangka aor asünung, ni tanüngba purtem address masür iba atema mejashidaktsüner. Yangi onoki pelaba kar lemsatepner, anungji iba tepela lemsateptsü asoshi, yangi tanü asen teneta aliba mungdang shibangtsür, Engineer Chuba Longkumer, pai iba tepela lemsateptsü pa dang asüngdanger. Sir, please. Yeah. Asenok mapang mali nung, ni jet jet dang lenang ajatsü, tagizükertemibo ano iba denji tekarba jet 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 ta arua, agizükdaktsüner. Kanga pelar. Mezüngbuba nung JKM menemburtem 2022 to 25 nung itemzüktsü. Dear Sangpang Wati Nungsang, Sangpang Yarmung Ozüküm, tatong tiar alitsü. Tongti zülur Kongro Pangremla, Repsem zülur Sangpang Imla Nungsang, Anangbuba nung ketdangpurtem, Senotsü zülur Sangpang Sengtemba Longchar, Sobaliba zülur Sangpang Sembongliba, Metepela zülur Sangpang Temjenliba Aier, Saisabong zülur Sangpang Imti Longchar, Shisa sadang zülur, Kongrubanger Tula Jamir. Number 3-buba nung, asen senior, Wabong Artemsü Jamir. 4-buba nung Sanen Lieutenant, Wabong Imsentushi. Sangpang Rongsen Mungba, Wabong Sentimer Longkumer. Sangpang Senti Wapang. Sangpang Imchari. Pungububa nung shisa tuyur Lieutenant Engineer Chuba Tushi. Wabong Tinuwati. Wabong Sashimungba Aier. Wabong Lanu Sengkem. Sangpang Aimayang Jamir. Aser Wabong Imcha Longkumer. Anema adokba masü aji, kibur asüba agi kibur nem aji, teti nung tesüsa agütsür. Aser 6-buba nung unit shia tirtem nem yamai litsü. Mezüngbuba nung Sangpang Angamayang Yajang C tir alitsü. Tanabuba nung Sangpang Tajungmungba Jamir, tir Yajang E Kaketshir. Tajungmungba Jamir, Yajang E Kaketshir telongjem nungi. Melir bangla, Sangpang Temjenliba Aier tir Lirment. Sangpang Jungpung Jiden Longchar tir Aonokpu Kaketshir telongjem. Kongru Emlin Aro tir Longcham Kaketshir telongjem. Sangpang Bangalwati tir Nokpu Kaketshir telongjem. Nokpu Kaketshir telongjem. Yimliben lima ka jeta to agizüker nung kanga ajungtsü. Kanga pelar. Sangpang S. Limatoshi Ao, tir Changdang Kaketshir telongjem. Sangpang putu yangertir Lakoni Kaketshir telongjem. Sangpang Mulung Senep tir Alongjagi Kaketshir telongjem. Sangpang Imliyanger Lusang tir Longjemdang Kaketshir telongjem. Sangpang Imkümeren tir Japu Kaketshir telongjem. Sangpang Imkümzükba tir Satsükba Kaketshir telongjem. Kalang pelar. Ano maneni JKM office ajanga iba mungdang nung tenteta aliba Japukong Kaketshir mungdang senior leaders tem dang tepela temaitsü sayuner, anungji nenok mena alidak nungi noktaker iba sempet agizüktsü mepishir. Maneni Japukong Kaketshir Mungdang office ajanga iba mungdang nung tenteta aliba Japukong Kaketshir Mungdang senior leaders tem dang tepela temaitsü sayuner, anungji nenok mena alidak nungi noktaker iba sempet agizüktsü mepishir. Noksa ngunen. Tongpang Chujang. Chuba Meren. Imtiwapang Pungen. Lanurenba. Tongpang Kokba. Benjong Aküm Longchar. Sentong tenet dang jagi meyipdi, menden melentepa mapang, Noktet Luten convener nem mapang agütsür. Mapang agütsüba atema maneni pelar. Tejenbur shirnoki küm 3 tashi tenzüka arogo, nenok ajak dang Japukong Kaketshir tenüng nung pelaba shisemer. 2025 to 28. Tasenbur shirnoksa shima lir, ni tenüng ka ken ka ken ta ajatsü, nenok ajaki dagi stage ya adoki nokdaktsü, aser parnokji atur atua tonger külen, asenok den tenteta aliba Reverend Mar, Pastor, Lirmen Baptist Church, pai iba sarasademji agitsü asüngdang atar. Tir Angemmayang Yajangsi, Tatongtir Sangpang Alemeren Imchen, Lirmen, Tongtizülur Kongro Tiarenla Longjemdang, Repsemzülur Sangpang Kilang Nükshio Aonokpu, Senotsüzülur Sangpang Temjenmeren Satsükba, Shisa Asadangzülur Sangpang Lanuakem Longchar, Lirmen, Sobaliba Zülur Sangpang Temsüliba Longdanger, Lakoni, Sai Süpongzülur Sangpang Pursenba Lemtur, Yajangsi, Metetpela Zülur Kongro Tsükjemrenla, Longchem, Senior Wapong R. Temsüjamir, Aonokpu, sorry, Longchem, Sanen Luden Wapong Imsen Toshi Longkümer, Nokpu, Rongsen Mongba Aier, Yajangsi, Wapong Sentimeren Longkümer, Lirmen, Wapong Wapang Toshi Langu, Alongtaki, Sangpang Wati Nüngsang Longchar, Aonokpu, Shisa Tuyur Luden, Wapong Engineer Chuba Toshi, Aonokpu, Sangpang I. Mayang Jamir, Yajang A, Wapong Tinu Wati, Japu, Wapong Lanu Sengkem Longchar, Nokpu, Wapong Moatemsü Imchen, Changdang, Wapong Tiayanger Jamir, Lakoni. Sarasadem masüdang, nungtet luten nung shim nung, o ka dang shiner, tasenbur dang, aser idaki Japukong Kaketshir koi naka arua lir. Asenok jaka balala nung, yim balala nung aliba agi yim tenüng balala amshir angshi. Japukong nung alidang, Japukong nunger ta teti jembia alitsü merangtsü. Mokokchung itur Ao Kaketshir Mungdang nung atendang aor ta dang jembitsü angshi, asenok pilatepa alitsü o mejembitsü merangtsü. Aser idaki menden tasen shirnoksa shimogo, ni Yajang nungi, ni Japu nungi, ni idakji nungi ta mejembitsü. Asenok idaki kobi naka tenzüktir tenzükaka, ni Japukong nunger, Japukong nunger Kaketshir ta tangatetba nung tenzüktsü. Ta südiko asenoki teti Japukong Kaketshirji tajungbai tangar yaküm agütsütsüsa asenoki bener otettsü. Anungji nungtet luten nung shimba shi kanga dang temulung nung teti bilema lir, aser as a advisor member, teti ya dang jembia arur Kaketshir ajak aser metemsür ajak den asenok ka küma letini, asenok longjemer letini ta asüba, aji asenok ajaki meteta iba tangatetba nung tenzüktsü maneni ayongzüker. Kanga dang pelar, Pastor Reverend Nemtang mapang agütsür. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Ajak takoksang, ozü tianglur temoatsüba Tsüngrem, Japukong Kaketshir Mungdang, küm 78 tashi nai anirogo, aser tao nung iba mapang tashi Japukong Kaketshir Mungdang anitsü asoshi nai lenir tajung aika agütsüogo, aser parnok lenisüba kübok tao nung tashi iba mungdang takok ngua temoatsü nung anirudang, O Tsüngrem, lenirtem ajak asoshi nenem tenüngsang tulu agütsür, aser parnok mapa tajung asoshi ano maneni ne tenüngsanga sarasademer. Temeim Kibur Tsüngrem, tang iba mungdang nung onoki koba omen alima tasen kati aitsü asoshi, iba omen nung sür tao nung iba mungdang atemer. Asüng nungi iba mungdang nung omen tasenba mapa küma bener aotsü asoshi, tao nung yangi President anir ketdangburtem, Sanen Luden, Advisor Board, yamaji shirnoksa tenüng teta shimogo, aser nai nübu tajung moatsüogo, ya asoshi nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Onoki sarasadema tadang, yangi parnok lenisüba kübok, Japukong Kaketshir Mungdang tejaklen aotsü, alima tejaklen aotsü, aser onoki kechisa jembir, kechisa renemer, item ajunga mapa küma inyaktsü asoshi, Kibuba Tsüngrem, nai tao nung shimba ketdangburtem aser lenirtem parnok ajak nem anema aliba temoatsü agüjang, shisatsü tajung agüjang, aser parnok lenisüba mapa nung, ano koshia ne tatemba ne temoatsü nung, parnok telongjem nung, temeimtep nung, iba mapa tulu teinyaktsü wadang bener aotsü, nai parnok moajang ta Kibuba takosang Tsüngrem ket nung parnok ajak bendanga agütsür. Maneni nai parnok nem lenisüba tajung, mapa tajung, aoa aoa inyaktsü asoshi tangatetba tajung agüjang ta Oba Tsüngrem, ne dang sarasademer. Kibur Tsüngrem, onoki parnok iba tim tasen ya ne taochi teka nung amoktsüdang, Tebu Tsüngrem, Teacher Yisu Khrista, Tanela Temeshi leniba nung parnoki küm asem onoki koba sentong nem renemer item ajak takok ngua inyakotettsü, Tsüngrem leniba, Tsüngrem tatemba temoatsü lidakjang ni ta item tim tasen ajunga ne ket nung bena aja, na nungi temoatsü leniba meshia sarasademer. Kibuba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Menden tatem o, chir Japukong Kaketshir Mungdang tang mapang lapoktsür. Menden tatem o mejembidang, neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang temoatsü ma nung meraketa mongtetdaktsüba asoshi Lirmen Kaketshir Mungdang, Lirmen Village Council aser Lirmen Local Planning Committee dang pelaba temaitsü, ni aser ozü timi sempet tilaka renemja lir. Anungji iba sempet agizüktsü asoshi Lirmen Village Council Chairman Sabangi Ato agi agizüktsü mepishir. Council member kar dang atutsü mepishir. Ano maneni Japukong Kaketshir Mungdangi yimla temulung lemteta nungloktsüba ama, Japukong Kaketshir Mungdang Planning Committee temi kanga dang jangratema asenok ajak nüngdak peridaktsüba, iba mungdang tajungtiba nung parnoki aja yanga program sendakba nung asenok mongtetdaktsüba asoshi tepelaba temaitsü, ni committee member ajak tashia congratulate mesütettsü saka ajak tenüng nung, asen planning convener nung tepelaba temaitsü ka sayuner anungji convener sabang ya arua agi agizüktsü mepishia. Meradakat Japukong Kaket Mungdang kü den külem menemburtem, ni temulung lemtepba ketdangbur tajungtem, tutishi nung aküma kecha aliba asen mungdang shibangtsü Engineer Chuba Longkumer, Executive Engineer, PWD Housing Tuensang Division, Nagaland. Reverend Tiwapang Jamir, Pastor, Yajangsi Baptist Arogo. Meradakat Lirmon Village Council Chairman anir yimsüsür tajungtem, Local Planning Committee Convener aser members, JKM Planning Committee Convener aser member tajungtem, iba sentong nung, shilem nung ata alirtem, tamasa, nenok ajak nem aküm tutishi agüja nokdaker. 2022 küm January 14 nü, ni aser ozü team iba Japukong Kaket Mungdang linitsü khuret agizüker tanü tashi lia aruogo. Iba küm asem tsüngda mapang lokti inyaksangshi ajak nung asen treasurer, senior executive, advisor, executives ajaki nung ita yariba nenok ajak dang kanga pelaba lemsateper. Iba dak alaka asen Japukong Kaket Mungdang seniors, former office bearers temi ya kangasa nung ita mapa inyakjim balala nung yari tebuku nenok ajak dang kanga pelar. Tang nato tibuba Japukong Kaket Mungdang Conference host village Lirmon, Lirmon Village Council, JKM Planning Committee, JKM Local Planning Committee aser iba conference dak sendakba lokti balala ajak dang pelaba maneni lemsateper. Iba conference takok asoshi nenok nem konang nangsang ajak agütsür. Tajunga ta bilema, bilemer inyakdang, onoki nenok anema, nenoki magizüktettsüsa inyaksema lira onok nem tai tokangma. Koba Japukong Kaket Mungdang menenpur tasen Shimoku metemer angembai anir. Nenok ajak nem congratulations. Onok menden toktsür oaka teti nangdak timtem mapang ajak nung yariteptsü renema dang lir. Asen tsükong, Japukong yanglushitsü asoshi, asenok ajaki maneni inyakti. Tsüngremi asenok ajak maneni lenaniangma. Asen Japukong Kaketshir Mungdang Tsüngremi maneni moajangma. Kanga pelar. Sentong number 9 dang züa arudi, tagizükba menden o, tasemba tir, tang mapang agütsür. Yangi tetenang aküm agüja aliba, 74-buba Japukong Kaketshir Mungdang mendenbur, mungdang shibangtsür asen lenir Engineer Chuba Longkumer, Advisors, Sanen Luden, Limron Village Council Chairman, Limron Baptist Church Pastor, Reverend T. Wabang Jamir, Yajangsi Baptist Arogo, tsürabur tajung aser külem merataket kaketshir tajungtem, tamasa ajak dangi ni aser ozü Yajangsi unit nungi Yisu temeim salem abener. Aser iba maongka tulu asoshi Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Tanur ka tebu aküm nung temoatsü anguba ama ni yajang. Kübu Lirmen i hosaba mungdang nung iba temoatsü agizüktettsüsa iba maongka angu nung maneni pelaba ajia metetdaktsür. Anungji, taonung ni Sangpang Angmangyang Longkumer, Yajangsi unit ta tenüng jateta Japukong Kaketshir Mungdang sangari temulung lemteta aser nominating committee kü nem iba maongka tulu agütsü nung pelashishia aser khuret ka ama ni iba ya agizüker. Aser tanü nungi tenzüka ni Japukong Kaketshir Mungdang tir ta aodang, asenok ajaki asen Japukong Kaketshir Mungdang wako tajungtiba nung, tamaba nung ajungkettsü asoshi, teka amtepa temeimtep nung, telongjem nung asenok ajaki inyaka aoti ni ta ajia ayongsemer. Tanü koba 74-buba Japukong Kaketshir Mungdang Lirmen yimtiba nung resolution tajung renemogo, item resolution ajak ya takok ma nung inyaka aotsü asoshi asenok ajaki amanga sarasadema nungitepa oti ni ta ajia ayongsemer. Kanga pelar, Tsüngremi asenok Japukong Kaketshir maneni moajang. Kanga dang pelar. Sentong 10 dangi mepti, melepsüng o, number 1 nung Wapong Anthony Kepsa, Convener JKM Planning Committee, tang mapang agütsür. Sir, na o metenzükdang, Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Mapangbo talangka ogo saka yangi mungdang sangertem mapang tatsüka agitsü, aremzüka amentsü tamasa ayongzüker. Tetidang aküm agüja aliba yangi asen neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang mendenburtem. Ano maneni aküm tetishia agütsüba asen mungdang shibangtsür Engineer Chuba Longkumer, Executive Engineer, PWD Housing, Tuensang Division, Nagaland. Aser pa den külemi mi na arur jangratem süka dang, pa den mi na arur taonung par kinungertem dang lir, par chirtem lir, aser par anakabangi anir arua lir. Nenok angudang nibo kanga dang temoatsü angur, aser ibaji mungdang sanger asenok ajak iba telongjem angudang kanga dang pelar. Nenok tarudang kanga dang pelaba metetdaktsür. Iba mungdang nung convener asütsü planning committee meeting ya aodang, meeting temer convener kümer kidangi shilanga liasü ni. Kechiba ta süra ni original convener ta shidi. Tenur mayangma liasü, saka pa temeshi kimba Kulizüng yannobo agizüktsü lir. Ta asüba jagi pa kurji ni benzüka convener kümer kidangi oa agi kübuzü ajura liasü. Kanga dang shisabula agizük, koda asütsü, lokti tulu kodanga manidang, takümji tanü takar taküm ka dang liasü. Saka JKM sangari, JKM mungdangi iba maongka, iba yimli tulu kü nem agütsü nung sarasadema agizüka liasü. Ita asem pezü tsüngda, mapang tatsüka tsüngda, iba mungdang asoshi tesüngmangtsü khuret sadang, temulungjang nung extra sarasadema jokla aru. Iba sentong yanglutsü asoshi planning committee nung nübu tajung aliba shi, keni well experienced, well versed, kanga dang dedicated, sincere committee members aika aliba shi, iba sentong ya takok angur ta ni iba credit ji parnok nem agütsür. Tonung. Thank you so much. Sentong nung asenok ajak ket nung sentong lir. Tongti tejaoker, tongti mungdang lapoktsür, tongti tayonger, sai sabong tongti tejaoker, sobaliba aser, sorry, shisa lemsabang tongti tejaoker, sobaliba aser sai sabong lapoktsür, mungdang shibangtsür, aser tongtibangsa asen onük jembir. Parnok ajak ya kanga dang tongtibang, kanga dang mazüng ya aliba nübutem, saka asenoki moa parnoki failure masü, success nung asenok nem temoatsü agütsür, parnok ajak asenok toktsür pei pei wadangi shilangogo. Parnok tanü mali, taonung asenok anam nung mali, saka parnok dang planning committee tenüng nung kangasa pelar ta dang shiteter. Aser iba amaji parnok taküp wadang nüngdaktem ajak asoshi planning committee teti aser asenok Japukong kaketshirtemi parnok taküm wadang asoshi teti sarasadem nung yaridaktsüner ta ibaji aka lemsateper. Aika bilemer aru saka mapang talangka amenerji ishikabo amaogo. Anungji ni short agi dang asütsü. Talisa ano yangi Lirmen yim asem Village Council Chairman ya ni yimsüsür tajungtem, nenok ani bilem jentia kiogo. Iba kübok ano Local Planning Committee convener ya anir committee members tem, nübu tajung, lokti lenir tajung aika, parnok telongjem agi asenok iba sentong ya tiptema asenok ajak jangartema mungdaktsüogo. Iba asoshia Local Planning Committee board ama kanga dang pelar ni ta JKM Planning Committee ajanga aji lemsateper. Tsüngremi nenok taküm wadang talidang moajangma. Aser ano behind the scene party aika lir, iba related mungdang volunteers, very important job. Sound system crew members, engineer ya anir. Aser asenok temangshi nung tashi itsaktsütsü asoshi shirjoker mess committee asenok anepalua temang nung tashi itsaktsütsü asoshi chiyungtsü tajung asenok nem agüja anogo 34 nü mendaktsüogo. Item committee pur ajak dang planning committee tenüng nung kangasa pelar ni ta ibaji lemsateper. Tatem nung asen onük jembir Dr. Walunir pai ashiba otem do mungdang omen nung ajemdaker ajungjen lima tasen jagi asen Japukong sangar, Japukong kaket shirtem, Japukong shisalu ayimertem, nenoka renema lir mali, nenoka item o do remember aser masü. Item o do bener asüng pei pei yimtsüng ya aotsü. Anungji, as a planning convener, earnest request kaji asen Japukong kenu nunger nem, nenoki imli bilema, item o do temulung nung rizünga yur pei taküm liba lir ajunga, iba jagi guide sa ajungjen lima jagi ainungbo asüng asen tsüng sangar talisa future generations atema asenoki sacrifice ka aser masü asütsüji ta item o ishika jagi, tepela o ishika jagi, koatemer. Kanga pelar. Thank you. Ano nung, Wapong K. Mernimchen, Convener, Local Planning Committee. Sir, na o metenzükdang, onok Japukong Kaketshir Mungdang ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji yangi asen Japukong Kaketshir Mungdang President, Sangpang Wati Nungsang stage arutsü mepishir. Ano maneni Lirmen Village Council ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Kanga pelar, yangi neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang menemburtem, mungdang shibangtsür Engineer Chuba Longkumer, Executive Engineer, PWD Housing, temeim lenirtem, tsüraburtem, aser kaketshirtem. Yangi melepzüng nung ni ya dang shiner tepelaba ka. Mezüngbuba nung 4th January nung arua tong, aser yimti areprang dang nung lenmang ajunga, aser ground ajunga, awi agi tasang, aser yimra agi tonga dok. Aser kanga shisa bulua liasü, Japukong Kaketshir Mungdang, kaketshirtem arur külen, iba mungdang nung awi chir, ano yimra bener aotsü ta liasü. Saka yangi students temi kanga dang meranga yimdong ajunga oker külen, anaben tashi oker lia, ano Tsüngremi temoatsü sünglu yok. Hao iba ajanga karbo inconvenient adoker alitsü. Saka tanü tashi iba ajanga kanga jangratema seneba amungba iba asoshi, aser iba sentong takok asoshi, asenoki Tsüngrem dang peladi. Tsüngrem nem tenüngsang agüja asenok ajaki teka marenene. Thank you. Sentong tayonger, Honorable Minister, Shri Temjen Imna Along, Minister of Tourism and Higher Education, pa teyari ajanga, teyari tulu ajanga, iba mungdang mungtetu ta tamasa shiner. Pa meliakasa, kanga dang Lirmen Senso Sangari, kanga dang pelar ni ta asüba ibaji shisemer. Tanabuba nung, Lirmen Yimten, Chairman aser Akumen Yimten, arogo, arju, aser kaketshir ajungai kanga dang mulungsua, kanga dang nendaka inyakba yong iba sentong takok ma nung temangu. Nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi moajang. Ano iba den yangi President anir külen, Japukong Kaketshir Mungdang President anir külen, külem office bearers tem, yangi mera taket advisor tem anir külen, executive tem, aser planning committee, aser program committee, parnok shisataka, aser parnoki sentong tajung yangluba yong, tanü kanga dang Lirmen yimtiba nung iba JKM merakata mungugo, nenok ajak dang kanga dang pelaba iba shisemer. Aser ajak ta alaka delegates 500 jaokba nung, kuinaka talisa kaketshirtem arua agi iba mungdang nung tashianga, aser kanga dang wainshin keta nenoki mungu kanga dang pelar. Nenok anemba nung mepet mesü aika dang adoker litsü, saka nenoki yimli bilema, onoki inyakba nung, onoki renemba nung, tashimait kar lir bang, nenoki yimli bilema tai adoktsü mepishir, aser tanaben miba aodang, yangi Lirmen yim asem aser Lirmen students temi, Yisu Khrista temeim salem, ner tsürabur kinunger metemertem lemsateptsü ibaji ayongzüker. 2019 nungi iba local JKM amungtsü atema local planning JKM, LKM shimer onok inyaka aru. Saka first meeting sürbo COVID pandemic to arur külen onok küm anashi mapa kecha meinyakteti kümadok. Saka onok ya yamai nem shinga danga meshi mesü maotsü, kecha finance mesarutsü, saka temulunger tenla agi ta amungtsü ta asüba ibaji takok ngutetba asoshi ajak dang kanga dang pelar, senso sangar ajak dang aser Tsüngrem tenüng asanger. Ni tao nung Japukong Kaketshir Mungdang lenitsü asoshi team tasenbur dang ya dang shiner. Nenok küm asem atema tenzüktsü, koba resolution yanglugo, aser kechi teinyaktsü lir, kanga dang tongtibang onok temerema lir. Nenoki sarasadema, fasting agia sarasadema tenzüka manung. Kechiaser na ibaji metenerbang, ne shisadak, nai temulung lemerabang, iba nungji tamao aika angutsü. Anungji mezüng senden nungi nenoki Tsüngrem dang sarasadema longjemer külen tenzüka aorabang, asenok Japukong Kaketshir pa inaka ya nenoki lenmang sayutettsü ta ibaji shisemer. Ni odang lanua angashiba ka nenoki aika dang angashir litsü, iba dang ishiner. Kaketshirtem, tsüiner, na, Lotha nunger ka itemi, kaketshirtemi, mapang ano yamai jembia ta sür. Asenoki koda sür Aor ya ajangteta aotsü ta parnoki jembia ta sür. Iba amai kaketshir sününg ano. Aser tanü parnoki Aor ajangtetogo. Hau asü masü? Ajangtetogo. Tsükong trok rongnung asen Japukong a asenoki lenmang ta, development ta, kechisarena jembir, tazüngba officers tema ta, takar ta. Ishika dang lir odi. Taküm iba Japukong Kaketshir Mungdang nung o jembir, onük jembir anir külen tejaoker taonung tashi tesüngma shisadak asüogo. Yana asenoki yang nungi angashir, yang nungi oa toktemona kecha masütsü. Lalu shibongba dang asütsü, aser time pass dang asütsü. Anungji na kaketshirtem, nenoki resolution nung malia saka nenok mulungjang nung resolution yangludaktsüner. Mapang ka nung ni odang yimdak atalokba ka, 2000 küm nung Lirmen Kaketshir Mungdang amungdang, onok mungdang temang len, kima nung bonfire lidang, onoki yamai jembi. Asenok ya küm ishika lir külen, asenok ajak ya ajurutsü, iba mapangji asenok kechi koma alitsü, asenok ajak meranga züngtepdi, aser pei kechi inyaker meranga inyaktepdi ta jembia liasü. Yamaji ni shiner, alima kanga dang kara ainer, ni amar yangi student küm 15 nungi iba temang alitsü. Anungji küm 5 nungi 10 tsüngda nung asenok ya ajuruteptsü, tsükong sangartem ya. Na kechi jenjang nung alitsü. Na koba tia nung asenok ajuruteptsü. Mesüra na ya tsükong asoshi, Aoki na asoshi, Naga lima asoshi, na ya kechi tenlatsü, kechi renemtsü. Anungji, o tajung angazükbatem to na, YouTube nung lir de, or ano ken anganang. Tesüngmangtsü o, senti otem ashia ode. Item o to na, amatoker tekazü ma nung. Na azüngba nung, na inyakba nung, kechi nung excel sang nung. Ta aji shisemer. Küm 3 sülen aonokbo nung amungtsü. Aser iba sülenji kechi nung amungtsü ta mungyong aotsü. Na, kasa mungdang amungba yimya nung dang masü, saka na kechi jenjang nung tanü lir. Asüng, aser taruba mungdang nungbo na balaka kümer külen. Tsükong yangluba nung, Naga kin yangluba nung shilem agiang ni ta asüba iba shisemer. Tsüngremi Japukong Kaketshirtem maneni moajangma. Hello. Hello. Mapang kanga talanga dang aor saka iba tatembangbuba senden sentong ya temer, kenden mene sentong tajunger nema lir. Anungji delegates tem ajak arema mena tatsü metetdaktsür. Iba tatembangbuba senden nung, JKM senior leaders, aser committee balala aika dang tepela temaitsü sayuner, saka mapang kanga talangka aor asünung, JKM senior leaders tem aser committee balala nung, züngsem tajungtem ajak atema reception nung yuja lir. Anungji reception nungi agizüktsü mepishia metetdaktsür. Hello. Yangi donations aruba zünga metetdaktsür. Donations to JKM. Chungshi Yala 500, Yajangsi Baptist Church 3000, Talinukshi Imchen PA to Minister, Minister Along 2000, R Lanuati Imchen, Nokpu, 2000, Talitemjen Aier, Nokpu, sorry, Tiatemjen Aier, Nokpu, 5000, Engineer Chuba Longkumer, Nokpu, 50,000, Imlionen Longkumer, Nokpu, 5000, Engineer Tinowati Longkumer, Nokpu, 5000, Manen Longkumer, Nokpu, 1000, Tselak Longkumer, Nokpu, 1000. Donations to Lirmen Village Council, Mr., Mrs. and Engineer Chuba Longkumer, 10,000. Dr. I Ausashi, 3000. Donations to local planning, Mr. and Mrs. Talinükshi Imchen, PA to Minister Imnalong, 3000. Donations to Lirmen Kaketshir Telongjem, Yajang A Kaketshir Telongjem, 1000. Dr. I Ausashi, 5000. Aser iba sentong temer fireworks closing ceremony alitsü. Aser aji temli talent presentation mapang ka ayutsü. Thank you. Taonung sentep nung koika agi ne tajungtiba agi shilem agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok taküm tali moajangma. Tatem sarasadem masüdang onük kar lemsatepner, mezüngbuba nung, taruba 11 buba JKM Lokti Mungdang aonokpu nung asenok ajak taküm tajung nung ajuruteptsü sarasademdi. Tanabuba nung, Japukong kaketshirtem ajak shisa luyimba wadang balala nung jaja aodang, Tsüngremer leniba meshidi. Tasembuba nung, tine nungi taonung tashi asenok ajak tajungtiba nung mungtettsüsa, asen Tsüngremi taküm tajung den tsüngsang liru tajung moatsüba asoshi pa tenüngsangdi. Item onüktem benshia telok ajaki shilem agia sarasademdi aser amen ashitsü asoshi Reverend T. Wapang Jamir dang mepishia asüngdanger. Asenok ajaki sarasademdi. Takoksang Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema, iba mungdang tenzükba ama, anogo asem ne tashi, ne tatemba nung, ne leniba nung, ne temoatsü nung, iba mungdang aniruba asoshi, onoki külemi longjemer, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tsüngsang mopung mejungi liasü, saka onoki ne dang sarasademba ama, nai tajungtiba kümdaktsür. Iba tensa tajung, tsüngsang mopung tajung, alima tensa ajak nai azükoitsür. Iba mungdang takok ngua temdaktsü nung, ne nem tenüngsang agütsür, aser iba mungdang nung, mungdangeri akineba ama, nübu ajak arua, tao nung iba tatembang tashi, sentong ajung nung takok ngua agiba ngudang, iba ya asoshia ne nem tenüngsang tulu agütsür. Ano maneni onoki 11 koba mungdang asoshi sarasadema benzür. Ibaji nai onok nem anogo mapang tajung moajang ta sarasademer. Tang, item sentong ajak temer onoki pela süda iba mungdang atemer. Kibuba, ne nem tenüngsang agütsür, maneni iba mungdang madang aser ne chir shia madak na tatemba aser ne temoatsü lidakjang ta ajak ne ket nung bendang aja sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Benzüti 81 buba JKM, Aonokpu Kaketshir Telongjem. Hello. Tang mapang nung asenok den Aonokpu Kaketshir Telongjem ajanga benzüdi tir ka puba JKM sentong tenzüktsüba lir. Anungji delegates tem ajak mungdangki telungi aitsü mepishia metetdaktsür. Closing ceremony tenzüktsüba lir. Anungji delegates tem ajak mungdangki telungi aitsüba mepishia metetdaktsür. yutsüba mapa tajungtem, meyipa reprangdangra, ya koda tesüngmangtsü. Tamang tia nungi sangwa, meni ani tetuku. Tebur tajung pela agi Kibuba sana. Tebur tajung pela agi Kibuba sana. Tatema kasa angateti, tatema kasa anga. Alia jagi Kibuba dang tena. Asüküm jaklai tuker tali ajemaluti. Tsüngremi Pharaoh chuba tenjaktaka jembi seno. Pa asüküm ajanga Ijip lima laodaktsü. Ayimokjang kikitong lanu putu ajak dangi.